Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu wan gaan bigi kuutu di holi gawgaw na a se fu United Nations General Assembly, dan ape a minister fu dorosei kondee toli fu Saanan, Masa Albert Ramdin, tyari kon a fesi taki den stem gi a pisi toli di e pasa na a se fu Rusland anga Oekraïne. Na so Saanan stem tegen a pisi sani ya so, den no agri anga a feti ya so, bika Saanan e solugu taki u taampu tolo na a pisi tyai go na a se fu demokrasi. Na so Masa Ramdin tyari kon a fesi. Na tapu fodewooko dan den edeman fu den CARICOM kondee, dan den miti ede kon na wan a ini san den e kai wan sika top. Sika na wan fu den orga binnen CARICOM di e luku omen sowtu toli fu veiligheid. Na so na a kon makandra ya so dan den taki abaa a veiligheid fu den kondee a ini CARICOM, ma soseefi tu klimaatverandering nanga somen taa taa belangrijke sani di den taki ete na a kon makandra ya so, di mu tyari a pisi wataa fu CARICOM go anga fesi na a se de. Na so Granlanti e piki kondee. A pindakasi fu a merk di den e kai Echte, dan den puu en baka a ini den wenki. Na a ministerie fu Economische Zaken, di u ben sabi moo bun enke Handel en Industrie, ne en aksi a importeur Hatrameij Suriname fu teke den pindakasi ya so baka puu a ini den wenki. Bika a de so taki a tapun fi en e losi, di sa meke taki sani fu a pindakasi ya so no waka bun, dan a no bun gi sama fu bai seefi seefi. Na so na tapu 2 dei fu maart di pasa de, dan a bedrijf ya so bigin fu puu ala den pindakasi fu a merk Echte baka a ini den wenki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.